Honourable Bosmic Otim Honourable Bosmic Otim Bosmic Otim in i dano madit Honourable Bosmic Otim in i dano madit and abigak legend matwala wan macalo wan luo wiwa pe biwil i komi ka ce kare mo. Co wan macalo Acholi wiwa pe biwil i komi Honourable Bosmic Otim. Kit ma in icako kwede ki konyo Acholi wa con wa i wer wa i lok wiwa pe biwil i komi Honourable Bosmic Otim. Lakodi citayil moni me yet miyo miyo kodi citayil moni me yet bolo bolo. Honourable Bosmic Otim Honourable Bosmic Otim lok me yet weko lok me yet ki leb mogo maraco adada Honourable Bosmic Otim weko in i dano ma idit and idit ki followers matek adada i YouTube i tiktok ento lokki mukene ma iloko en oweko i tiktok omyero inong followers makato YouTube ento lok ma in iloko weko dano pe following in maber adada i tiktok and lok ma an atye ka loko eni pe atye ka lok by the responding you ento nenona kit ma an atamo ni omyero abin awac ki advice eni ape ki tam mo marac i komi honourable Bosmic Otim in idit and i kin ludito ni weng in keni aye awori dok in keni aye idit i nyima. Ka ileb ni minista, aromo lwongi ni minista, jo mukene giromo niang ni an labolo kono ngo ngo gini. Honourable Bosmic Otim an amiyi woro. Ento gin me acel aye lok me yet bolo bolo. Ngeyo kom kare-ni jo mukene aneno gire gimari mada gicoyo comment miu miu mogo i inbox ma megi. Ka dong itye ka yet ka man dong in dong iwinya dong bor dong kite kiboro kwede ki honourable Bosmic Otim ma kono kimiyo tam ki dano madit kite ni ingeyo kite wa president kimiyo ite tam en pe twero tyeko jami weng ma kono kimiyo tam ki honourable Bosmic Otim ka ce inen jo madongo giwaco ni in lebi bit pe ni gidegi honourable Bosmic Otim pe ni gidegi. Me leb me acel rwenyo woro, leb ma in iloko me acel rwenyo woro. Ka in kara ibed dano ma nongo iloko loko ni tang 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 labongo leb mo keken i kom ngati mo honourable Bosmic Otim Bosmic Otim in onongo pe kibiwoto leb mo keken i komi and yen mo keken onongo in pe kibiwaco i komi honourable Bosmic Otim. Ngati mo keken onongo pe ento wek kobed caa-ni kite wa lapoya dong ngamo doge i komi dong yeti. Nge ni leb ma in itye ka lokone ka onongo in pe iloko leb tegini caa-ni ki weng ma onongo pe iyeto ngati mo keken ki leb mogo nongo laming mo pe obino ka yeti nongo wubedo ki woro nongo lababa mo pe oa from nowhere me bino ka yeto in ento kit ma in dong icako kwede me yeto dano kwici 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 ni teng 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 iyeto maber inongo okwano akwana. In iyeto dano ni kwici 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 teng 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 eno ni dano kong loko kong oto ki tamo ni in migi dong tye i wii dong kwano akwana tang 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 ma ka in iyelo boc ni otim adada eni nongo imito koko so an mara amiyo me tam manok ni honourable boc ni otim ki reducing but pe itwero wekone lawang acel ento ki reducing Kit me yet, kit me yeto dano i social media woko ci bene mot mot bene biweko an kobedo caa ni mwakani tye ka cito. So honourable boss mego tim ka iyet gire tye en en gire tye expert ngati mo pe twero pyem kwede so honourable boss mego tim an alegi alega in idit an mwakani tye ka cito dong mwaka madit leb mogo me caro caro weko. Leb me caro caro honourable Bosmic Otim weko obedo acana atye ka lok ma tye seriously ma ka itwero winyo lok eni ilubo maber adada Bosmic Otim in wiyi bedo gin awora ma rwomme tye lamal ma ka ce gwoki dong pe. Lok man ni aa kono lebe kono ngo kono ngo obedo peke. And leb ka iweko lebi keken honourable Basil Otim in followers ma megi obedo wa i MBs pe obedo i ker keken obedo wa i MBs ipo ni dit ki followers mapat ento leb ma in dong iloko oweko jo mukene ludite mukene pe gi following in pien lebo mukene leb ma dong dano pe winyo. Ci olwonga mere ni ESC Excellent Honourable Chance Survivors.